Kochani, każde niemowlę rozwija się w swoim tempie. Owszem, istnieje pojęcie normy średniej, czyli połowa dzieci w danym przedziale wiekowym pokazuje pewne umiejętności. Pamiętajmy jednak, że w pierwszym roku życia, tak kluczowym dla rozwoju, obowiązuje nas pojęcie normy minimalnej. Wówczas wiemy, kiedy daną umiejętność pod względem motorycznym i poznawczym reprezentuje 90% dzieci. Pozwala nam to stworzyć profil rozwojowy dla konkretnego dziecka i rozpoznać opóźnienia rozwoju, które mogą być związane z chorobami genetycznymi, neurologicznymi i wówczas wkroczyć z interwencją, kiedy będzie ona najskuteczniejsza ze względu na największą plastyczność mózgu. Pamiętajmy, holistyczne podejście do całego rozwoju, ale ze znajomością konkretnych, rygorystycznych norm. Tylko wtedy mamy szansę zoomować i korzystać z aktualnej wiedzy.